ngasisu Akbar amasung Birbal gi oiba wari matek amatang mayamda liduna tahanjage. Channel asibu nungsibiduna like, subscribe amasung share tawbiyu. Ngasi aina tahanjagadawriba wari sigi mamingdi chafu saba nupa amasung fi suba nupa. Ningthau Akbar na paliba lam Agra sahar aduda chafu saba nupa amaga fi suba nupa amaga yumlon aduna leirami. Nongma chafu saba nupa aduna mahaki chafu asaba sing adu kanghanbagi phauduna thamningai matam aduda dobi fi suba nupa adugi loijaba sanna chafu saba nupa aduna kanghanaba phauriba chafu sing adu loinamuk thugaikhe. Sigi tungda chafu saba nupa aduna yamna sauraduna fi suba nupa adudagi mahaki sanna thugaikriba chafu sing adugi mamal lawi. Fi suba nupa aduna leitrabasu mahaki salladuna lalurabani khanduna mahaki leijaramba paisa khudingmak thugaikriba chafu sing adugi maman oina pikhi. Fi suba nupa adudi mingonda lanjadaba mingonda wa kaina haijaba ngamdaba mioi amani. Aduga chafu saba nupa adudi pukchen yamna pikpa oidaba ngangba haiba thok thag yamna ngangba haiba mioi amani. Fi suba nupa adugi sanna thugaikriba chafu sing adugi maman piraba matung phawbada chafu saba nupa adugi pukningda pendaba nungaidaba ama sum phawduna leirami. Maram asina chafu saba nupa aduna nongma Ningthau Akbar gi darbar da chatlami. Ningthau Akbar na darbar aduda lakpa numit adugi oiba wakat mathang tarakpada chafu saba nupa adugi taral lakpa matamda Ningthau Akbar na chafu saba mioi aduda sumna hairakhi. Hayu nangi mingna kari kawi aduga nangna ngasi Ningthau darbar asida lakpagi maramna karino. Chafu saba nupa aduna khumi Ningthau aigi ming Sam kaujai. Ai chafu sajaba mioi amani. Aina ngasi Ningthau darbar asida lakjabagi maramna Ningthauda wa amata tamjage haiduna lakjabani. Ningthauna o wa tamba lakpanieba kari wanu nangna tamninglibabo. Ningthau ibungo aigi marup ama ira leibakta chalubadagi halakpai kuidri. Mahakna haibada ira leibakki Ningthauna aikhoigi lamdam amasung Ningthaubu yamna thagalhawi haiduna tammi. Adubu wa adu taraga Ningthau Akbarna adubu kaidauraba. Chafu saba mioi aduna makha taduna hairai adubu Ningthau ira leibakki Ningthauna aikhoigi lam asida leiriba Ningthau konungi samu sing asibu yamna motli aduga musit mui haiduna nokna hawi haiduna tammi. Aikhoigi lam asigi Ningthau konungi samu sing asiga makhoigi samu sing aduga yengnaruba matamda makhoigi lamgi samu sing aduna yamna ngauba heli haiduna tammi. Nupaduna hairiba wafam adu taraga Ningthau Akbarna pukningda sumna khali. Mahakna tamnuriba wafam masi icham chamba wa amadi natti. Karino amadi mahakna tauningba makha tana hainingba leiri. Mahakna hainingba khudingba hana muktang tarage. Sikhaladuna Ningthau Akbarna nupaduda makha tana sumna hangakhi. Hayu adu oiba taragadi kamdauna aikhoigi lam masigi samu sing asibu ira leibakki Ningthau konungi samu singum ngawhangani. Madu nangna khanglabadi amuktang tammu. Chafu saba mioi aduna makha tana Ningthauda sumna hairakhi. Ningthau Iranda chatluba aigi marup aduna haibagi matung ina ira leibakki leiriba samu sing aduna ngauribagi maramdi samu sing adubu nutigi leibak aduda leiba fi suba mioi singna laktuna takpa nanba tawbadagi samu sing adugi machu adu ngauribani haiduna tammi. Nupa adugi wa adu taraba matungda Ningthau Akbarna sumna mu hairakhi. Phare adu oiba taragadi leibak manung asida leiba fi suba mioi singbu kokhatuna Ningthau konung asida leiriba amuba sagon sing asibu pannaba ngaunaba amuktang chamhanba tare. Ningthaugi wa taraga chafu saba mioi aduna mukhumlakhi. Ningthau ibungo karigidambak leibak manung asida leiba fi suba mipum khudingmakpu kaubigadawribano. Aigi yumga hek thangnabada fi suba yamna hairaba mioi amakhak lei. Aibu haijau hairagadi mahak mathomtana thabak asi yamna laina pangthokpa ngamgani Ningthau. Wa adu taraba matungda Ningthauna makha tana hairakhi. Phare adu oiba taragadi nangna haiba mioi adu hayengmak Ningthau konung asida lakadabani haiduna mangonda pau khanghallu. Mathangi numita fi suba nupa adu Ningthauna hairakpagi matungina mahak Ningthau konungda chatlami. Mahak Ningthaubu khurumlaba matungda sumna hairakhi. Ningthau aigi ming Ram kaujai. Ai migi fi suraga hingjaba lairaba mioi amani. Aibu mafam asida kaubibabu kari takpigadaba. Sam kauba chafu saba nupaduna tamamba wa khudingmak leiraduna
ꯔꯥꯝ ꯀꯧꯕ ꯐꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯁꯤꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯃꯨꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯆꯨ ꯄꯥꯟꯅꯕ ꯉꯧꯅꯕ ꯆꯥꯝꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯃꯅꯥ ꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯕ ꯊꯣꯛꯂꯒꯅ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯐꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯔꯥꯝ ꯀꯧꯕ ꯐꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯑꯃꯨꯕ ꯁꯥꯃꯨꯕꯨ ꯉꯧꯅꯕ ꯆꯥꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯁꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯁꯥꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯃꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯟꯖꯔꯕꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ 5ꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯔꯥꯝ ꯀꯧꯕ ꯐꯤ ꯁꯨꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯃꯨꯕ ꯁꯥꯃꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯆꯥꯝꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯁꯥꯃꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯆꯥꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯂꯩꯖꯕ ꯃꯆꯨ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯎꯕ ꯐꯪꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ 5ꯅꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯐꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯝꯂꯤꯕ ꯁꯥꯃꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯂꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯄꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯟꯖꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯜꯂꯛꯄꯗ ꯕꯤꯔꯕꯜ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯉꯛꯈꯤ꯫ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯕꯤꯔꯕꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯄꯤꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯕꯤꯔꯕꯜꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯋꯥꯕꯤꯔꯨꯅꯨꯗ, ꯑꯩ ꯐꯅꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯐꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯤꯔꯕꯜꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯁꯤꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯛꯕꯔꯅ ꯁꯥꯃꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯥꯃꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯆꯨꯒꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯛꯕꯔꯅ ꯁꯥꯎꯔꯞ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯥꯃꯨꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯨꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯧꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯁꯤꯗꯤ? ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯔꯥꯝ ꯀꯧꯕ ꯐꯤ ꯁꯨꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯃꯨꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯉꯧꯅꯕ ꯆꯥꯝꯕ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯁꯥꯕ ꯈꯨꯗꯦꯡ ꯑꯃ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯁꯥꯕ ꯈꯨꯗꯦꯡ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯥꯃꯨꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯨꯜꯍꯟꯗꯨꯅ ꯂꯨꯖꯕ ꯊꯣꯛꯂꯒꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯉꯧꯍꯟꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯐꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯛꯕꯔꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯋꯥ ꯇꯝꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯁꯥꯝ ꯀꯧꯕ ꯆꯐꯨ ꯁꯥꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯂꯨꯕ ꯆꯟꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯗꯦꯡ ꯑꯃ ꯁꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯁꯥꯝ ꯀꯧꯕ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯩꯕ ꯊꯣꯛ ꯊꯥꯛ ꯇꯧꯕ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯕꯨ ꯋꯥꯍꯟꯒꯦ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯥꯃꯨ ꯂꯨꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯨꯗꯦꯡ ꯑꯃ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯕ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ 5ꯅꯤ ꯆꯪꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯗꯦꯡ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯁꯥꯔꯛꯈꯤꯕ ꯈꯨꯗꯦꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯃꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯕꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯗꯦꯡ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯈꯨꯗꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯗꯦꯡ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯁꯥꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯊꯪꯃꯨꯛ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯈꯨꯗꯦꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯥꯃꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯗꯦꯡ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯥꯈꯤꯕ ꯈꯨꯗꯦꯡꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯟꯕ ꯈꯨꯗꯦꯡ ꯑꯃ ꯁꯥꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗ ꯁꯥꯝ ꯀꯧꯕ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯋꯥꯐꯝꯃꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯐꯤ ꯁꯨꯕ ꯔꯥꯝꯕꯨ ꯋꯥꯍꯟꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤꯕꯃꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯥꯔꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯕꯨ ꯋꯥꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯨꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯈꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯁꯥꯝ ꯀꯧꯕ ꯆꯐꯨ ꯁꯥꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯒꯦ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥ ꯇꯝꯂꯨꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯥ ꯑꯃ ꯅꯪ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯆꯐꯨ ꯁꯥꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯛꯕꯔꯅ ꯐꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯔꯥꯝ, ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯅ
ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯍꯟꯈꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ, ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯅꯥ ꯄꯤꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯐꯤ ꯁꯨꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯔꯥꯝ ꯀꯧꯕ ꯐꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯃꯅꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯠꯇꯦ, ꯕꯤꯔꯕꯜꯗ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤꯕ ꯇꯧꯖꯈꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯕꯤꯔꯕꯜꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯇꯧꯖꯈꯤꯕꯃꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯕꯤꯔꯕꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯕꯤꯔꯕꯜ, ꯅꯪꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯁꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯕꯨꯙꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯪꯅ ꯀꯟꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫